4, 3. Tambah satu lagi, rojak. Rojak cingur. Ih. Minumnya di sini ya, Put. Iya, Nyak. Oh iya, Nyak. Emput juga ada bawain donat buat Bang Udin sama Nyak. Wah, Nyak suka banget donat bikinan Emput. Enak, ya kan, Din? Iya, Nyak. Din, lu bilang makasih dong sama Emput. Makasih. Iya, Bang. Oh ya, Bang. Bang Udin bisa nggak anterin Emput beli kain? Soalnya Emput mau bikin sarung bantal, Bang. Din, anterin sono. Bur, cang hijau, prak, toprak, toprak, cendol manis dingin. Cendolnya masih ada, Mas? Masih ada, Mbak. Berapa bungkus? Satu aja deh. Sip. Kalau Mbak yang satunya? Saya ketoprak satu ya, Bang. Siap. Duduk dulu ya. Duduk, Pak. Duduk. Oke. Pur, gue masih penasaran, Pur. Si Tisna kemana ya? Lo telepon aja, Jack. Ya pinjam HP lu dah. Lo kok HP gue? Ya HP lo kan banyak pulsanya. Hah? Gue aja yang nelpon. Apa katanya? Belum. Terima kasih ya. Alhamdulillah. Lumayan. Bet, itu mau kemana? Gue mau pulang. Ah lu, Den. Baru gak ada yang beli aja udah mau pulang. Udah sore. Kagak ada yang beli bubur gua. Ya udah, Det. Saya juga sebentar lagi pulang, ya. Ya udah, gue duluan ya. Lo berdua yang akur. Bur, cang pulang. Mati Jack yang punya Tisna. Lagi pada marahan ya? Lu sotoy banget sih. Siapa yang lagi marahan coba? Lalu sama Bang Ojak ngapa diem-dieman? Ya serah gue dong. Hidup-hidup gue. Iya, Mas Pur marah-marah mulu. Cepet tua aja lu ntar. Kalau lu nggak suka lu jangan mangkal di sini. No, mangkal flyover no. Udah. Apaan sih ya? Lu pada berantem lu. Loh, apa udah pulang? Iya, Mah. Udah sore. Bubur Papa kagak ada yang beli. Mending Papa pulang aja. Kalau Mama, alhamdulillah, Pak. Abis. Papa kagak disisain, Mah? Udah disisain, Pak, di dalam. Pak, buburnya masih ada? Masih. Bobi mau ya? Ambil aja, asal jangan dibuang. Pak, mau dibawa ke rumah temen. Buat Mbak Laras ya? Mama nuduh aja. Bang, ojek bang. Men, lu bawa dah. Kagak deh bang ya, kalau laki-laki lu aja deh. Kenapa nggak mau nganterin saya? Biasa pak, pilih-pilih. Bukan pak, maaf pak, saya khusus nganterin perempuan sama bocah aja. Wah. Ayo pak, sama saya aja yuk. Ayo, ayo bang. Assalamualaikum, Mbak Laras. Waalaikumsalam. Bobi, ada apa? Nggak ada apa-apa. Aku cuma mau ngasih bubur ini buat Mbak Laras. Wah, kebeneran banget. Laras juga lagi cari cemilan. Bentar ya. Iya. Nggak usah, itu gratis kok. Itu kan jualan papa kamu. Biar enak aku bayar. Nih, ambil. Iya deh. Pur mana, Min? Tarik. Min, emang lo kagak mau kerjaan lain, Min, selain ngojek? Emangnya ngapa, Bang, kalau ngojek? Iya, kenapa-napa. Bang Ojak cuma nanya doang. Dulu sih pas Mimin lulus MEA, Mimin pernah lama-lama kerja gitu, tapi kagak ada yang cocok. Lah berarti lo pernah kerja? Pernah, Mimin pernah jadi SPG. Tapi yang punya tokonya marah-marah Mimin mulu, jadi Miminnya males. Min, emang lo kagak diomelin ngojek? Kagak. Kan yang penting Mimin bisa jaga diri, terus Mimin dapat duit. Makasih ya, Bang. Makasih buat apa? Makasih udah mau nganterin Emput. Kagak apa-apa. Bang Udin nggak terpaksa kan? Terpaksa kenapa? Terpaksa nganterin Emput, sebab disuruh sama Nyak. Kok Bang Udin diem aja? Kagak apa-apa. Pur, lo gak ketemu sama si Tisna? Enggak. Gua bener-bener khawatir, Pur. Khawatir kenapa? Gua takut si Tisna stres kayak lo dulu. Emangnya Mas Pur kenapa dulu? Please, paham. Tahu nggak, Bang? Kagak. Abang dengerin dulu. Dengerin apaan? Emput seneng banget jalan sama Bang Udin. Kenapa? Emput udah lama nggak pernah jalan sama lelaki. Bang Udin pernah? Pernah apa? Jalan sama perempuan. Pernah. Siapa? Ada deh. Ojek, Bu. Ya. Emang giliran lu? Bang, Mimin yang bawa ya? Ya lo bawa dah. Bu. Yang nganterin Put? Kagak. Kok kayaknya males-malesan? Kagak kok. Kalau Bang Udin terpaksa, udah pulang aja biar Emput sendirian. Jangan marah-marah di sini. Biarin. Udah pulang aja sana. Ya udah.